Halo, selamat datang sobat YouTube. Ini kita akan memasang aki untuk bikin star. Nah, selama ini kan apa itu? Habis dibongkar lembar blok itu, nah pasang akinya. Sekarang kita menuju ke bengkel untuk masang akinya, main starnya. Karena saya tidak membidangi di bidang mesin tuh. Saya menuju ke bengkel ahlinya. Oke, lanjut. Pasang aki lur biar bisa start. Habis bongkar mesin gak bisa pasang lagi, akhirnya serahkan ke ahlinya ini. Ya beli teko nang ada ini. Beli teko. Jadi Anggur siji tapi. Ini penampakan mesinnya masih semrawut lur, karena kemarin habis bongkar mesin lembar blok. Nah ini nggak bisa pasang lagi akinya, akhirnya saya serahkan kepada yang ahlinya ini, bengkel Mas Kolil, bengkel fenomena di daerah Silaut ini. kalian kolek kan? Nah, pancing pakai engkol lur, caranya gini, engkol dari bawah. Iya, ini. Untuk mancing akinya bisa penuh.
Sampai jumpa, salam kreatif. Nah, ini setelah habis pasang aki, karena mau bikin dudukan untuk minyak ini biar enggak ikat-ikat sama selendang terus ini. Tunggu perubahan berikutnya. Oke. Oke. Mantap. Ini bukan untuk tangki minyak, Lur. Nah, tuh ya. Biar enggak ditali terus. Saya ikat kalau pakai selendang kayak tayupan aja. Gini kira-kira. Kita dingin dulu. Bismillah ya. Oke.